Чэ, өссө биирдэ үтүө киһинэн күндү оҕолор саҥам үчүгэй иһиллэр да? Үтүө киһинэн иһиллэр. Аа, Чэ, сөп, оччо аҕалыаххайын. Бүгүн бу тохсунньу 24 күнүгэр саха талааннаах суруйааччыта, сахалартан бастакы романист Семен Степанович Яковлев Эрилик Эристиин бүгүн ровно 100 Ой, Ольга Романовна зум ссылката диэбиттии. Ыппыт Хайыппатаҕым дии. да. Ыппытым ээ. Ону хайдах? Ыйытаҕым эмилиин Аны кэпсээсэ. эн Аха. Аны билбэппит иннин сирдик сеп. Так, ровно 130 сыл анараа өттүгэр тыһыынча ол эбэтэр 1892 сыллаахха уруккутунан Боотурусскай билигиннэн Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Бу Семен Степанович Яковлев Эрилик Эристиин туһунан оҕолор бары барбыкка буолуо дии. Бара иликтэр бааллар дуо? Оҕолор активно оҕолор саҥаран иҥэрэн иһэбит. Иһин бары барбыккыт дии. Ситиппиппи курдук кини 1892 сыллаахха тохсунньу 24 күнүгэр Чакыр нэһилиэгэр сэниэ ыалга төрөөбүтэ. Ону кини буолан сэниэ ыалга төрөөбүт буолан Ньургустаана ханна көтө сылдьар курдук дии. Сэниэ ыалга төрөөбүт буолан урукку кэмтэн аччык аас-туор олох кыһалҕатын наһаа улаханнык билбэккэ үөскээбит оҕо буолар сөп. Ол гынан баран дьонноро хараҥалара бэрт буолан кини сатаан үөрэммэтэх эбит. Онуоха кини таайа Гаврил Старостин уонна эмиэ нэһилиэгин биир ытыктабыллаах киһитэ Егоров диэннэр көмөлө ааҕарга суруйарга үөрэтэннэр кини буукубаны билэр буолар уонна ааҕарга суруйарга үөрэнэр. Кинини дьэ нэһилиэгин дьоно үөрэхтээх киһи буолбутунан дьэ бас-көс туттара буолбуттара. Бастаан комиссарынан, кэлин улуус ревкомун чилиэнинэн талбыттара. Быраатын кытта Хабырыыстыын олохтоох баайдартан сидэрин былдьыыр, бурдуктарын тутан ылан дьадаҥыларга түҥэтэр этилэр. 1921 сыллаахха Чурапчыга дьадаҥылар партията суохтар конференциялара буолбутугар актыыбынай кыттыыны ылбыта. Бу 1921 сыллаахха дьадаҥылар конференциялара диэн эмиэ бу республикаҕа бастакытынан буолбут биир улахан событие этэ сөп. Инньэ диэн сразу этэн биһиэхэ. Ол онно Ленин телеграмма ыыппыт эҕэрдэтин тыллара Эрилик Эристиин олоҕун, айар үлэтин сүрүн хайысхатын быһаарбыттара. Кини гражданскай сэриигэ Харыйалаах уонна Чөхтүр кыргыһыыларыгар инники күөҥҥэ сылдьар милиция этэрээтин салайааччытынан ананар. Чурапчыга сирдээн аҕалар хаста да тоһуурга түбэһэн кыл мүччү тыыннаах хаалар. Кини дьылҕатын туһунан кини биографиятын эһиги эрдэ Кристини ааспыт барбыт буоллаххытына үрдээх үчүгэйдик билэр буолуохтааххыт. Истибиккит Володя барыта. Кини оланы бигэ төрөөбүт үһүөлэр уолаттар улахан Хабырыыс, ортоку уол Сэмэн, кыра Хабырыыс уонна кини Сэмэн. Сэп икки Хабырыыс икки Сэмэн. Так. Ону кинини буоллаҕына, олор бааргыт туһуоххут дуо? Баарбыт. Аха, кураанах туха кэпсиир хамар курдук бидемете хаҥаран ник иин Хаҥаран ыларан эрэ. иин эрэ оҕо. Ийэтин да Кинини буоллаҕына, били оҕо дьоно ити баайдартан сирдэрин былдьаан ыларын иһин кинини бандьыттар үрүҥнэр сүрдээҕин абааһы көрөллөр уонна киниэхэ өстүөйэллэр Эрили Кэристиҥҥэ. Инньэ гынан Эрили Кэристиҥҥэ бэйэтин таба туппаккалары кинини кини быраатын Кыра Хабырыыс диэн оччолорго ревкомну олорор киһини тутан ылаллар уонна ийэтин ол Хабырыыһы дьиикэйдиик олох сэймэктээн кыыллыы өлөрөллөр. Ону иһин барытын барбыт буолуо дии. Бэгэччиктэриттэн үүттээн баран онтон ыйаан үнтү таһыйан өлөрөллөр. Оннооҕор били олох кырдьан түөһэйэн эрэр кырдьаҕас эһэтин уҥара-уҥара таһайаннар кимэн да кыыллыы үрдээн туохтан өлөрбүттэрэ эбиттэр. Ол кэмҥэ кини биир оҕото кэргэнэ уонна оҕолоро куоракка баар буоланнар тыыннаах хаалбыттар. Онтон Валя диэн саҥардыы олорор буолбут кыыстарын ыалга хаалларбыттарын үрүҥнэр эмиэ кэлэн олоҕуну иэстэһэн өлөрөөрү гыммыттарын дьиэлээх дьоннор ол үрүҥнэргэ ынах сүөһү биэрэннэр онон мэнэйдэһиннэр олоҕо тыыннаах хаалан хаалбыт эбит. Итини таһынан бу Эрилик Эристин Туох баар малын-салын, дьиэтин тээбиринин барытын хаалаан-суйдаан илдьэ барбыттар, сүөһүтүн аһын барытын имири эспиттэр. Дьэ бу ол курдук эрэллии кэрисчэн сүрдээх ыарахан уустук кэмнэри ааспытын кэнниттэн биир алдьархайтан биир алдьархайтан алдьархай эмиэ көстөн түбэһэн испитэ. Ол курдук бэйэтин сүрэҕин чопчута буолбут үс уол оҕото үһүөн сүһүөхтэрэ турбакка кыра сылдьан оҕо саастарыгар өлбүттэр. Инньэ гынан бастакы кэргэнэ онтон айманан түптээх олоҕу олорботум, кэргэннии олох дьолун көрбөтүм диэн арахсан баран хаалар. Ол кэнниттэн кини киниэхэ хаалар турбут соҕотох кыыһа Валята эрэ хаалан хаалар. Онтон дьэ кыра-кыраттан тыл-тылга киирсибэккэ гынан баран, бу олорор Валентина Семеновна диэн кини кыра это күөт ол кэнниттэн соҕотох хаалбыт тыыннаах кыыһа. Киниттэн кини биэс оҕону күн сирин көрдөрбүт, бу бүгүн оҕолоро бааллар. Онтон ити манна даҕатан эттэххэ, Чурапчыга бары балыыһаҕа сылдьарга буолуо дии оҕолор. Онно ким лорга көрдөрбүтэй оҕолор? Лор, лор бырааска ким көрдөрбүтүн да. Ол онно били манна хаартыската кэллэ көрөөрүҥ эрэ. Эрилик Эристиин сиэнэ ол лорга сиэстэрэнэн үлэлиир. Көрдөххүтүнэ баар билиэхэ били манна хаартыската кэлиэҕэ. Бу Эрилик Эристиин Валя диэн ол үрүҥнэргэ ынахтары кытта атастаһан хаалларбыт кыыһын оҕолоро бу эһигинниитигэр хаартыскаҕа көстөллөр. Бу кыра уола Семен Иванович, ол Валя кыра уола кэргэнинээн Тамара Романовналыын Семен Иванович Ил Түмэҥҥэ депутат көмөлөһөөччүтэ, Тамара Ивановна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин ревизионнай отделын сүрүннүүр исписэлииһэ. Бу билигин баҕар балар бурайбыт эмиэ буолуохтарын сөп. Онтон бу Валентина улахан кыыһа Валентина предприниматель. Онтон дьэ кини кыра кыыһа кэлиэҕэ билигин хаартыскаҕа көстүөҕэ. Онтон бу орто кыыһа Сардаана Ивановна учуутал. Баҕар бу оҕолор Олимпиадаҕа сылдьаҥҥыт игин бу Сардаана Ивановна кытары хайаабыккыт алтыспыт буолуоххутун сөп чүрэпчиҥэрдээхтэр игин. Бу кэллэ дии Валентина Семеновна кыра кыыһа Екатерина Ивановна диэн. Кини бу лор кабинет лор кабинекка биэсэрдиир, сиэстэрэлиир. Көрөн баҕар Билигин эдэр билбиккит. чеченнэр үлэлииллэрэ. Бу кини былырыҥҥа баар этэ, уларыйбыт буоллаҕа дьону быйыл тохтообута былырыҥҥа үлэлиир этэ. Баҕар көрбүккүт буолуо ким эрэйдээх арыйда чугаһатан ньэгэттэххэ үрдээн ылынааччылар оҕолор ол ити этэн аһардым. Сөп кыра хабырыс диэн бу били Ревкомович диэн Ревкомович өлөрбүттэрэ диэбитим дии. Ол быраата ол быраатын кыыһа турар бу Ольга Гаврильевна Яковлева диэн. Уонна кини уола Иоганн диэн. Кинилэр билентэн ол Иоганн диэн киһи оҕолоро бааллар, эбили кэристиин сиэннэрэ оҕолоро тын элбэхтэр. Сөп. Ити курдук кылгастык кини туһунан дии кэпсээн туран холобура ити хаатыскалара торобуна кэлэн испэтэ чэ буоллун кэпсээн иһиим. Онтон 22 тыһыынча 1922 ровно 100 сылан ырааттыгар уонна 1925 сыллардаахха Семен Яковлев куоракка киирэн типографияҕа үлэлиир. Дьэ ол саҕана бастакы хоһооннорун, ыстатыйаларын бэчээттэтэрэ. Анемподист Иванович Софронов тэрийбит драманы үөрэтэр куруһугар сылдьар. Бу кэмҥэ кини суруйааччы буоларыгар уһулуччу суолталаммыта. Ол иһин дойдутугар тахсан араас табаарыстыбалары, холкуостары тэрийэ сылдьан, куһаҕан күнүгэр куттала улааппыт, бөтүҥнэр, кыраттан орпут бастакы кэпсээннэрин суруйан бэчээттэппитэ. Онон бу олороллор оҕолор кинини аан бастаан үөрэппит бу аймаҕа Старостин уонна бу Егоров диэн нэһилиэк биир баар-суох бас-көс революционер киһи Егоров бу олороллор учууталлара кини бастаан ааҕарга үөрэппит дьоно. Сөп. Дьэ ол кини 22-25 сыллартан саҕалаан суруйар, онтон аан бастакы айымньыта 28 сыллаахха Чолбоҥҥо бэчээттэнэр. Кини сиригэр-уотугар төһө да поэт быһыытынан сураҕырдар кэпсээнньит айар суолун тутуспутунан барбыта. Кини ордук Кулаковскайы, Ойуунускайы тумус туттара нуучча суруйааччыларыттан Максим Горькайтан, Чеховтан, Короленкоттан, Николай Островскайтан элбэххэ үөрэммитэ. Аны таарыччы мин ыйыттахха кини тоҕо кинини Островсаха Островскай диэн ааттаабыттара кимэтиэн баҕарарый? Оҕолор. Кинини Николай Островский диэн суруйааччыны билэҕит хараҕа суох. Эрили Кристин эмиэ хараҕа суох буолбут. Онон тоҕо кинини Островскай диэбиттэрэ буолуой? Билбэтим. Ити тылбар даҕатан Николай Островскай эмиэ били хараҕа суох уруйааччы диэтим дии, онтон бу Эрилик Эристиин эмиэ кэнники гражданскай сэриигэ ылбыт бааһырыыта сүһүрэн икки хараҕынан көрбөт буолар. Сөп ол иһин көрбөт, ол иһин кини кини эмиэ Николай Островскай курдук кытаанах ханааны көрбөтөрбүн даҕаны хоруйга хоруйар буолуом, айымньыларбын дьоммор бэлэхтиэм, олох хаалларыахтаахпын, ааппын суолбун иһиристибэбин диэн кини бэйэтигэр сыал-суол туруорунар, ол иһин кинини Саха Островскай диэн ааттыылар чэ. Бу билигин Эрилик Эристиин музейа Чакырга бу олорбут дьиэтэ көстөр бу. Бу Эрилик Эристиин олоро сылдьыбыта, онтон балыыһа эмиэ буола сылдьыбыта. Билигин бу же дьиэҕэ кини музейа баар. Бу музейга буоллаҕына Утуйбут ороно, үлэлээбит остуола, ол уруучукатыгар, чымыдааныгар уонна докумуоннарыгар иһитигэр хомуһугар тиийэ бааллар. Бу туһунан киһиргии булахатына хассын саайка кылгастык бу сиһилии музей туһунан тахсыаҕа, ону көрүөххүт. Сөп. Диэн тураммын буоллаҕына дьэ кылгастык буолана диэн эттим, хатан көрбөт буолан, көрбөт буолан баран хайдах суруйар суруйар буолбута буолуой, суруйбута буолуой халкыы. Оҕолорунан Суруйар киһи баар бэйэтэ. Аха, сэр маладьыастар. Кини уланы дээх үчүгэйдик суруйарын иһин кини айымньытын сөбүлээннэр, айымньытын биһирээннэр, кини онно үрдээх боростуойдук кэлбэтэҕэ, кини онно сүрдээх элбэх утары көрсүһүүнү былаас да өттүттэн, партиятыттан да устаннар, эрэй бөҕөтүн эрэйдээннэр, сир бөҕөҕө төттөрү-таары көһөн, ол да буоллар кини били олохчулуу айымньылары суруйбут буолан кинини сүрдээҕин өйөөннөр бу Чурапчыттан уонна Дьокуускайтан сүбэ быһыытынан сүбэлэһии бэрээдэгинэн киниэхэ туох биэрэллэр, суруйар киһи аныыллар. Аха. Сөп, онно ол, ол дьоннорго кини этэн биэринэн олор суруйаллар, онтон дьэ кини халҕыы бу Марыкчаан ыччаттара диэн саамай улахан аатырбыт бастакы саха бастакы романын суруйар. Бу Марыкчаан ыччаттарын туһунан бу Ольга Романовна эһиэхэ сүрдээх сүдү ырытыы оҥоруоҕа. Онтон бу Кэриэс туолуута диэн эмиэ биир улахан айымньытын кини бу бандьыыттар кыллыы сэмэктээн олорбут бырааттары быраат быраатын кыра Хабырыыс кэриэһигэр суруйар сөп. Онтон кини 1942 сыллаахха балаҕан ыйын алта күнүгэр Чакырга өлбүт. Ону Толон диэн олорбут сириттэн биир көстөөх сиргэ бар төрөөбүт улааппыт алааһыгар Бэрэҕэ илдьэн көмпүттэр. Билигин кини уонна быраата Хабырыыс уҥуохтара Чакырга көһөрүллэн сэргэстэһэ сыталлар. Чакырга көһөрөн аҕалбыттар эбит сөп. Онно сэргэстэһэ сыталлар. Дьэ, кылгастык Эрили Эристиин диэн кини кимий диэн биһиги үрдээх кылгастык эһиэхэ ити курдук билиһиннэрэрбит билиһиннэрэрбитин кэпсээтибит. Онтон билин эһиэхэ Ольга Романовна бу саамай улахан сахаларга бастакы роман туһунан Мариксян ыччаттарын туһунан эһиэхэ ырытыыны кылгастык эмиэ оҥоруоҕа сөп. Ол кэнниттэн онтон ааҕа иликтэр буоллаҕына ааҕыаххыт. Онтон сотору бу ким Эрилик Эристиин 130 сааһынан Саха НВК уонна Чурапчы айылгы кииннэрэ бу Мариксян ыччаттарынан улахан эмиэ айымньыны киинэ быһыытынан таһаара сылдьаллар. Ол ону оттон эмиэ көрүөххүт, сэргиэххит диэн буолар. Ольга Романовна баргын да? Дьоно тылы Ольга Ольга Романовна үөрэххэ. Ол кэнтэн Ирина Николаевна үрдээн оонньууну оонньотуоҕа. Интэриэһинэй. Сөп иһиллэр да олор. Эбдэ Эрилик Эристиин Семен Степанович Яковлев аан бастакы саха литературатыгар роман суруйбута 1942 сыллаахха Маркчаан ыччаттара диэн. Маркчаан диэн оттон Чурапчыны этэллэр эбит дии. Чурапчы биир түөлбэтэ эбит Маркчаан диэн. Уонна бу ыччаттар диэн оҕолор тустарынан. Ол аата эдэр ыччат ол гражданскай сэриигэ хайдах кыттыбытын туһунан романы кини суруйбут. Оттон ити төрдөн икки сыллаахха кини итиннэ уже туох хараҕа суох олорон. Бэйэтэ суруйар эбит сороҕор, хороҕор буоллаҕына оскуола оҕолоро кэлэн уочаратынан суруйаллар дии. То бу роман была историческай романнарга киирсэр. Туох гражданскай сэриигэ оҕолор кыттыбыттар. Үс сүрүн герой баар. Коля Манасов диэн почта таһааччылар урут дьаам сүүрдээччи диэн ааттаахтар дии. Дьаам сүүрдэрэбит кини почта таһар дэриэбинэлэргэ. Ону ол курдук кини атынан сылдьар, аты оннук ыҥырдыыр, көлүйэр уонна дьэ наадалаах суруктары илдьэр аҕалар эбит. Ол оҕо Коля Манасов, кини доҕоро буоллаҕына Сеня Оноев диэн эмиэ дьадаҥы уол эбит. Наһаа дьадаҥы иинэҕэс хап-хатыҥыр уол. Ону ити муоста баар дии оҕолор туохха, Чурапчыга. Куохараны туоруур муоста. Итини кини итинтэн маны хойуостан баран хаста да эргийэн баран ууга умсан хаалар эбит. Оннук бэйэтин кыанар уонна хадара хаста суох оҕус уол эбит. Уонна кини буоллаҕына түүнүн аһаа хаһан эрэ кэпсэппиппит Уонна ити таҥара дьиэтигэр хаамай үөһэ таххан кыһыл былааҕы ыйыыр. Ол Сеня Оноев диэн наһаа хорсун уол эбит. Кини олох дьадаҥы тэрэппиэһинньик уола эбит. Тэрэппиэһинньик диэн таҥара үлэһитэ дии, трапезник диэн. Уонна биир доҕордоро Кеша Тускаев, Иннокентий Тускаев диэн кини буолла дьонноро сэниэ дьонноро эбит. Ону уоллара буоллаҕына аны табаарыстара, доҕотторо буоллаҕына дьадаҥылар эбит. Ол иһин уол буоллаҕына туох бу уолаттары кытта доҕордоһон улааттаҕа дии. Ол иһин кинилэри кытта сылдьар. Ото аҕата буоллаҕына наһаа оннук туохтуу сатаабат уолун. Инньэ гынан буолла бу уолаттар үһүөн оннук тэҥҥэ улааталлар, биир интириэстээхтэр уонна дьэ кинилэр биһиги олохпут тупсуо этэ диэннэр гражданскай сэриигэ кытталлар. Түүнүн листовка тарҕаталлар уонна ревкомовецтарга ол аата кыһыл кыһылларга көмөлөһөллөр. Иван Иванович Тинарин диэн киһи баар. Киниэхэҕэ көмөлөһөллөр. Уонна оттон бэйэлэрин оҕолтук санааларынан үчүгэй олох кэлиэн баҕараллар. Ол иһин дьэ кинилэр бу сэриигэ кытталлар дии. Оттон билэбит дии туохха аан дойду үрдүнэн эмиэ оттон Россияҕа даҕаны инник оҕолор кытталлар дии. Молодая гвардия диэҥҥэ эмиэ барыта комсомоллар этэ да. Комсомоллар этилэр. Бу Маарыкчаан ыччаттарыгар эмиэ бу эдэр ыччаттар дьадаҥы дьонтон тахсыбыт ыччаттар эмиэ олоҕу тупсарыыга, оттон үчүгэй олоххо кэлиэхпит этэ диэннэр эмиэ кинилэр аһа бу гражданскай сэриигэ кытталлар. Инньэ гынан бу айымньы наһаа улахан айымньы Маарыкчаан ыччаттара диэн туспа романынан бэчээттэнэн тахсыбыт. Уоннаттан эттим дии кини жанра буоллаҕына историческай роман буолар. Ону кини бу Эрилик Эристиин бу ромаҥҥа маннык кини соһуччу кэлбэтэҕэ. Кини бу иннинэ буоллаҕына Ровно бу өлөр сылыгар тахсыбыт, бэчээттэнэн тахсыбыт бу роман. Кини төрдөн икки сыллаахха өллөҕө дьибэт да инньэ гынан Оруобуна өлөр сылыгар бэчээттэнэр. Кини эмискэччи бу ромаҥҥа кэлбэтэх. Ол иннинэ буоллаҕына кини эмиэ революция уолаттара диэн эмиэ оҕолор тустарынан сэһэн суруйбут. Өссө аймалҕан диэн эмиэ үөрэппиппит дии оҕолор буряттар олохторун туһунан. Манна эмиэ эдэр бурят уола хайдах революцияҕа кыттарын эмиэ үөрэппиппит дии. Баайдар хайдах араҕастыылларын билэҕит дии оҕолор. Ол иһин кини дьэ бу улахан айымньыга ылсар буоллаҕа дии, ылсан түмүктүүр, ону онтуката олох бу күн бэчээттээн тахсарыгар тиийбит инньэ гынан. Бу бөдөҥ айымньыны хаалларбыт маннык. Саха сирин гражданскай сэрии туһунан. Кини өссө ти аха революция уолаттарыгар быллана Абдуркулла уонна Мундербек диэн узбек уолаттара Мусерен саадыттан туох яблоко уораллар дии. Уонна эмиэ кинилэр дьылҕалара арахсан хаалан бараннар кэнники революцияҕа көрсөллөр дии. Вот. Аймалҕан диэҥҥэ эмиэ Бурхалей диэн уол дьадаҥы ону кини хамначчыттаан эрэй бөҕөнү көрөр дии. Эрэй бөҕөнү көрөр уонна кэнники эмиэ көҥүл олох кэлэрин билэр батта. Вот бу онно кини ити гражданскай сэрии тематыгар бу хаһыс да айымньыта эбит. Ол иһин маннык бөдөҥ үчүгэй айымньыны суруйан хаалларбыт. Чэһэ бүтүннүк. Болҕомтоҕут иһин махтал. Махтал махтал. Дьэ билин Ирина Николаевна оонньотор оҕолор үчүгэй болҕойобут. Болҕойобут диэбиккэ дылы. Көстөр да үчүгэйдик? Көстөр аһа. Так билигин чэ, то кыракый туох викторина оонньотон сөп, ону ыллаҕына миэхэ сөптөөх эппиэт итэҕэт, ону мин тал эппиэккитин талан бараммын ону көҕөрдөҕүнэ сөп, кытардаҕына сыыһа буолуоҕа. Наһаа бар хаһытаспаккыт уонна. Эрилик Эристиин толору аата Иккис вариант. Иккис вариант диэтилэр аттар. Үһүс да. Буду буду. Иккис баһылаах. Или үһүс ту. Или иккис ту. Баҕар бастакы буолуо дии. Баҕар бастакы буолуо. Тоҕо наһаа Яковлевка иҥинниигий? Бар Сивцев буолуо дии. Бар Яковлев Яковлев буолуо. Степанович. Ити иккис. Иккис өттө. Молодецтар. Так. Эрилик Эристиин 1928 сыллаахха Чолбон сурунаалга бастакы айымньыта бэчээттэммитэ. Айымньы аата. Мара Тулаайах Илья Петровна. Инна. Марыкчан чаттара. Марыкчан чаттара да. Марыкчан чаттара кэнники уһуллуна диэппит оҕо. О, Тулаайах Уйбаанчыкта. Или Тулаайах Уйбаанчык диэтэ. Или соһуччу үөрүү дуу, или Уйбаан дууһа дуу. Уйбаан дууһа. Или-или делар дохотон, конечно. Короче, үһүс баһылаах. Ольга Романовна бар да, Ольга Романовна баргын да? Ольга Романовна, no. Барбын аха. Ольга Романовна, манна буоллаҕына бу иккис вопроска буоллаҕына мин кыратык эмиэ мөккүөр таһаарар гынабын сөп. Ону буоллаҕына манна дьэ бүтэһиктээх тылы эн этэрим буолуо. Маны тиэринин кана бырастыгын сөп. Уонна ити оҕолорго ити этэн соһуччу үөрүү диэн бу 1928 сыллаах мин бэчээттэммит диэн сөп. Баста дьиэ кини баста быһыытынан. Онтон атын биир эмиэ источникка биир атын кэпсээн таххыбыт этэ. Сөп, ону буоллаҕына буквально олох на днях мин хаҥа түбэспитим. Ол иһин ону чуолкайдыахпын баҕарабын. Кини бу соһуччу үөрүү буолан эмиэ 28 сыллааҕы гынан баран Чолбон сурунаал сэттис, ахсыс, тохсус нүөмэрдэргэ бэчээттэммит буоллаҕына, бу же сыл 28 сыл бэһис, алтыс нүөмэригэр буоллаҕына саха былыргы сэһэннэрэ уонна кэпсээннэрэ диэн икки чаастаах кинигэр бөрө саҕа Бөрө саҕа соргулаах бөрө бөтүҥнэр уонна бөрө бөтүҥнэр диэн сэһэннэрэ киирбиттэр диэн. Оччотугар хайда таптал буолуой? Ону бу чопчу баар гына чуолкайдаан хаалаары эмиттэн. Бары билэн хаалыахпыт буоллаҕа түгэнинэн туһанан. Аа, Оттон Туохха киирбитинэн соһуччу үөрүүтэ диэн буолар дуо, анараа эмиэ кэпсээнэ буолар эбитэ дуу. Соһуччу үөрүү диэн 1928 сыллаахха диэн буһурулла сылдьар. Аха. Аха. Чолбоҥҥо тахсыбыт. Били биир кыыс баар. Барара буолла да? 28 сылынан барара буолла. Бу источникка бар. Ону соһуччу үөрүү диэтиттэ. Соһуччу үөрүү диэн буолар. Оччону чопчу буолла. Оҕолор өйдөөн кэбиһин баар эмиэ ханнык мин курдук түбэстэххитинэ буккуллубакка соһуччу үөрүү диэн буола турдар мааны диэттэ дьиэ. Бары болҕойдугут да оҕолор. Эһиги ити күрэх бардаххына иһимир литература киэтэ дьиэҕэ. Эрили Кэстиҥин аллаах музей дьиэ ханна баарый? Чакырга, Сылгыҥа, Одьулуҥҥа, Мугудайга. Чакырга. Чакырга диэтилэр молодцы. Бу айымньылартан Эрилик Эристиин буолбатаҕы талыахтааххыт. Уйбаан Дууһа революция уолаттара Кыһыл Ойуун аймалҕан. Кыһыл Ойуун. Кыһыл Ойуун да, ини аймалҕан дуу. Аймалҕан или революция олу. Кыһыл Ойуун. Дьэ Кыһыл Ойуун диэтэ. Кыһыл Ойуун да. Кыһыл Ойуун. Молодецтар аха. Аа? Кыһыл Ойуун кимиэнэ? Билбэтим иирээт да быһылаах. Бара диктора буолуо да? Ээ, машина Кыһыл Ойуун диэн тугу? Кыралар бара иликтэр, улахаттар билэллэр. Кэристиини нуучча ханнык суруйааччытыгар тэҥнииллэрий? Николай Островский. Островскай. Ой, күлэх файы. Все-таки бір кэпсиир этэн иһэр. Маарыкчаан ыччаттара ромаҥҥа ханнык кэм ойууланарый? Революция. Революция. Молодецтар. Молодцы. Ой, эй. Айымньытыгар ханнык норуот олоҕо ойууланарый? Нууччалар, буряттар, сахалар. Монголлар да. Буряттар. Бүрээт. Ким эппиэттиир биир биир куолас наһаа эппиэттиирэ. Диана. Мира Местникова Диана. Э, Диана. Дианаҕын да? Аха, молодец, олох эппиэттэн иһэр аха, бүрээттэр. Блин, ай кэпсээтэ дии Бурхабей. Күтүр көстүкүн ханнык айымньыга баар геройуй? Маарыкчаан ыччаттара, революция уолаттара, Хачыгыр, Тулаайах Уйбаанчык. Хачыгыр да, иннин да, революция уолаттара, уолаттара дуу. Или Тулаайах Уйбаанчык. Или Маарыкчаан ыччаттара. Паша билэр. Онно онно баар буолла дии. Молодецтар версиялар көрөдөр буолла. Дьэрэ? Хачыгыр да. Хачыгыр диэтин да. Эхо. Сөп-сөп. Хачыгыр. Тохсус предпоследний вопрос. Эрилик Эристиин былырыын тохсунньу үрбэт үөт күнүгэр төрөөбүт төрөөбүтэ хас сыла буолбутай? Сүүс сүрбэ иннэ. 125. 125. 129 буолахсыттан. Быйыл 300 сыла буоллаҕына. Сүүс Үс сүүс сүүс Тахасиите чаҕыный. Ага, 125 Туох юбилейный сыла. Да, Сүүс сүрбэ биэс. Сүүс сүрбэ биэс. Так, бэсилиэни вопрос. Эрилик Эристиин олоҥхотун тал. Үөлэн Туох тардааччы, диэн этэй? Ньургун Туох эрэ Боотур, ханна эрэ Эрчимэн көрбүтүм. Бэргэн, Дуура Бохсун. Дуура Эрчимэн Бэргэн Дуура баһылаах. А? Эрчимэн Бэргэн Бүгүн эмиэ баһылаах. көрөн бүгүн Бүгүн эмиэ эмиэ көрөн аастыгыт ону ону оллох кэпсээбэтибит соруйан эппэтибит көрөн аастыгыт оонньууга баар Ага. буолуо Конечно. Барахаты сынаасы булуохтааххыт. А, Дьулуйар Ньургун Боотур или Эрчимэн Бэргэн баһылаах. Ау, Паша. Адьас улахан сыстараҕар. Оччоҕо бо бо Буура дохсун быһылааҕа да? до аха дохсун короче. Дуура Дохсун диэтиитэ. Баттыбын да олохто. Баттаам бат Эппиттэр Ага, давай. эрэллээххит таайыы. Баттама. Эрэллээххин да? Идите, ага. Давайте Досна. вот так. Ата тутта. Эп. Ага. Дьэ, онтон уонун таайдыгыт. Пашалаах Диана молодецтар. Ага, я молодец. Ай, Молодец. я Бу молодец. маннык буоллаҕына да туох поле чудес би маннык оонньотуохха сөбөбүт дии маннык өйдөрө турар. Ага. Ой, мам,